Чӑваш Енри чи ватӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасан шкулӗ 200 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ юбилейне вӑл чаплӑ уявпа кӗтсе илчӗ. Шкула ҫавра ҫулпа саламлама унта вӗреннӗ ятлӑ-сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑхасан шкулӗн историйӗ 1819 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнченпе ҫырӑнать. Ун чухне пӗлӳ ҫуртне Хусанти тӗн академийӗнче вӗреннӗ Иаков Каминский священник уҫнӑ. Ҫак священник Яков Данилович 1815 ҫулта Шӑхасан чиркӗвне ӗҫлеме килнӗ. Пысӑк тавракурӑмлӑ ҫын, тӳрех вырӑнти халӑхпа туслӑ пурӑнма пуҫланӑ, чӑваш чӗлхине вӗренсе ҫитнӗ. 1819 ҫулта вара хӑйӗн пӳртӗнче шкул уҫать. Малтанхи вӗренекенсен шучӗ ултӑ ача пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ хӑйӗн священникӗн ачисем. Ҫулсем иртнӗ май прихут шкулӗ аталанса пынӑ. Хӗрачасен, унтан арҫын ачасен училищи уҫӑлнӑ. 1899 ҫулта кунтах учительсене хатӗрлекен икӗ класлӑ шкул ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ Шӑхасанти пӗлӳ ҫурчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленет. Революци поэчӗ кунта иртнӗ ӗмӗрӗн вуннӑмӗш ҫулӗсенче хӑйӗн поэзи ҫулне пуҫланӑ. Унтанпа чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсем Хумма Ҫеменӗ, Степан Аслан, наука ҫыннисем Михаил Скворцовпа Василий Каховский профессорсем, Василий Воробьев композитор тата ыттисем те. Мӗнлерех вӑйлӑ ӑсчахсем вӗрентетчӗҫ пире, кӑмӑллӑ, тӑнпа ӑс-тӑн пама тӑрӑшатчӗҫ. Ҫавна астуса паян хамӑрӑн шкула саламлама килсе ҫитрӗмӗр. Ку шкултан тухнисен йышӗнче уйрӑмах министрсемпе ҫар ҫынни нумай, 25 полковник тата виҫӗ генерал. Нумайӑшӗ ҫак уявран юлма пултарайманнине каларӗҫ. Хӑйсене вӗрентнӗ учительсене чысласа паянхи ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунасси пирӗн тивӗҫ терӗҫ. Пирӗн хыҫҫӑн килекен ачасем ҫавӑн пекех пирӗн пекех вӑйлӑ пулаҫҫӗ, пирӗнчен те может хастар пулаҫҫӗ. Вӗсене сывлӑх чун-чӗрен сунатӑп. Тӑрӑшчӑр вӗсем, пирӗн ҫӗршывшӑн пысӑк вӑйлӑ ҫынсем пулччӑр. Шӑхасанти вӑтам шкулта халӗ 478 ача ӑс пухать. Вӗсене 52 учитель вӗрентет. Педагогсен ҫурри аслӑ категориллӗ. Ҫакӑ пулӑшать те шкула пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Тӗрлӗ мероприятие хутшӑнса вӗсем яланах районти спорт мероприятийӗ вӑл е вӑл олимпиадӑсем яланах ҫак шкул чи малти вырӑнта пырать. Вӗсем районта кӑна мар, республикӑри соревнованисенче, конкурссенче хутшӑнса хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартаҫҫӗ, тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсемпе килсе пире савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шкулӗшӗн, район тивӗҫӗшӗн, район чысӗшӗн яланах хумханаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑхасан шкулӗ 1934 ҫултанпа кӑтартуллӑ пӗлӳ ҫурчӗ шутланать. Вӗренекенсем унта харӑсах 22 ялтан ҫӳренӗ. Пиншер ачана пӗлӳ панӑ мӑнаҫлӑ шкул паян та ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ҫирӗп аталанса пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.